Omukoro gwakorwa omu kishaayi kya BSU Riverside Ground kandi aba baatandika n'okwemeka Vice Chancellor omusya Professor Mugisha John. We need a very big applause for that session ladies and gentlemen. Congratulations. I install you, Professor John Mugisha, as the fourth Vice Chancellor of Bishop Stuart University in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Do not take this support for granted, and I am now sure that together we shall take Bishop Stuart University to a higher level and turn it into an institution of global significance. To the parents, to the parents, I'm very proud, very happy for you. I'm also a parent like you and have witnessed my own children grow. It brings back lots of memories. Minisita Monica Musonero niwe yaaba ari omugyenyi mukuru kandi yaaba ashendekyereziibwe abandi beebembezi batari bamwe na bamwe. I'm praying and I always pray that this university becomes the epitome of transformational excellence not only in academia but also in ethics and godly standards. Ceremony is a testament to your hard work, resilience and determination as well as the dedication of our staff and the solid support of the families. Find a value system and define principles and it will take you very far. The third lesson is be a lifelong learner. Ogu gwaba guri omurundi gwa 20 eitendekyero rya BSU ririkujweka abeegi. Amashemererwa maingi ahabw'eizooba eri kureba ngu Mukama ankwasize omu rugyendo ruhango. Okushoma emyaka ebi tikintu kyanguhi kandi Ruhanga akankwasa nkabaasa kushoma n'okumariira. Kandi niinye mbaire siponsa w'omukazi wangye ogu. Niinyenda kusiima Ruhanga okureba ngu yahika aha buhanguzi. Kandi niinyenda kwehanangiriza abashaija nkanye, abashaija bagyenzi bangye bareebe ngu n'enshonga nkuru waaba oine omukazi ashomire nooba oine eky'obuguzi omu ka yaawe. Omugani makuru, abaronda ebibiri nkaga na n'aba Parish ya Uganda Martyrs batungizibwa eisakaramentu rya Konfirmansiyo kandi bashabwa okuguma omu diini yaabo hamwe n'okuba abakristo b'amazima. Omukoro gwayebemberwa Rev. Father Deusdedith Twesigyomwe Kikondanjojo owajwekyera Ishe-abariisa w'eitware rya Mbarara, His Grace Ramba Tibaineomugisha. Cwamu. Waacwamu okagira oti niinyenda kuba omushaija w'oburyo, noomuba. Waasharamu kugira oti nyowe niinyenda kuba kunywa amaarwa kururukuuka, amaarwa go gariho. Waasharamu kugira oti niinyenda kuba maraaya, see you tomorrow. Abazaire bantu mwe mwebare kworora abaana. Bakakura omu diini nk'oku twabareeba, kandi hati baahamurwa nabo baaba abantu bakuru. Obukuru ki obwo? Ogu yaatungisa konforomansi y'abaronda ebibiri 64 kandi yaabariisa eisakaramentu omurundi gw'okubanza. Omu kitambo kya misa eki hoona abeegi 287 b'ekyamushanju ab'eishomero rya Uganda Martyrs Primary School baahasirwa kandi baashabwa okwekwasa Ruhanga omu bigyezo byabo. I'm praying that God blesses you according to the efforts you are putting in your religion. Nabiiha? Hati iwe kore nokwata ekitabo okakibyamira ngu noza kubishanga omu mutwe? Niwe wabiiha. Omutima orikwera tikwo akukora atyo. Impatient cadets especially ahabw'okuba all these 10 years on the road na n'abandi abarengizemu really mwebare kugumisiriza. Abeegi b'ekyamushanju nibaija kukora ebigyezo byabo by'aha muheru aha biro bishatu hamwe n'ebiro bina by'okwezi kwa 11 omwaka ogu. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Ssenyomo Gideon.